Hello, anak ko. Kumusta kan? Nasaya at latamo tatang. Da kayo ngay. Kumusta kayong kadagiti apo ko yo? Ay na, nasaya at kami anak ko. Always healthy. Ken siyempre, always happy. Nga oray kanayon kami mailiw ken ka, anak ko. Nasaya at nga rin no kasta tatang. Ay, wen, apag iso tihawag mo, anak ko. Kwa, nadadail nga men, tay kutsyon, dagiti anak mo. Ket gumatag ako maitibaro. Kentay kamada, madadadail san. Ha? Ni, kat no kagatgatang la idinapan atawan ti kamakan kutsunda. Ay na, nagdawil da nga rod maturog. Ken pagayayaman da nga men. Aglag-tulag-tu da. Di damit amaw ti maanawa. Jakmet nga rod kayat nga tanida, anak ko. Tapat patgek dagiti apu ko. Ay, umtan nyo ida Di yo spoil din dagiti apo ko yo tatang. Ay saan Kaasi damit, anak ko. Kahit kasanaw. Kaanaw nga ipawit mo, tigatang ko iti kama, ken kutsyon, dagiti ubeng. Sige, agpawitak no bigat tatang. Apay, di ka makapawit itaya, anak ko. Adda trabaho tatang. Ay, sayang. Sige nga rod. Basta sa paem to nga ipawit. Wen, I love you, anak ko. Auntie Silvia, kwarta man, igatang mi kanya ading ko iti tinapay. Huh! Nilulom ati pagdawatam, ta, iso na ti pawpawitan ni nanangyo. Dinakto pa'y pawpawitan nga ka na yun. Santo lang mang no agdawatak. Imbes nga regular kumamat nga kan nakiti binulan. Awan ka no mat kwarta ni Lolo, auntie. Ada, imposible nga awan. Agawin kayon. Nagbabangsit kayo. Nagmumursang kayo. Yang kayo man nagdigos. Awan ka duwami ijay balay, auntie. Awan da Lolo ken Lola. Dakal kan siya. Amo mo dararamidem. Ala, agawin kayon. Iawin mo ni adyang mo. Digusam. Nagmumursang kayo nga nagangdut kayo. Ala, agawin kayon. Lakay, agluto ka man iti Di ka man baon na bakbagatan. Tanapudot ti ulaw. Naaba ka kiti sugal. Sika lang ay tinabak. Agpada talanga. Di ka nga rod baon na. Tama di timod ka. Aglaladutak mga ron nga gunay. Tama di matimod ko. Iso sikat aglutaw. Ay, masaduta ko na magan. Awan mutlat mailutaw. Danom lang ti luto mata pagkapay. Masadutak. Maturog akon. Lolo, mabisin kamin kan ni ading ko. Awan bagas ama iluto. Ingay bagakin ni Lulam. Saan asyak ti regregam? Tanapudot ti ulog, ziya. Ha? Ala, panawan nagnitoy. Takayat ko, taginana. Ay, madurog kayon. Awan makan. Ha? Mabisinan ni ading ko. Nasakit ka no ti tiyan na, Lola. Ayun ka pa inuman iti danom. Ikami ti asukar ti danom ngayon inuman na. Kanuray si ka. Uminom ka iti daw. Tapno mabusog ka. Agbusog kayo iti danom. Lola? Awan kwarta tayo ngay gatang iti makaan. Saan ka di nagpawit ni nanang iti kwarta tayo? Saan nga raud? Sagpaminsan mo lang agpawpawit. Nagpawit, nagbasit. Ay na, panagi na naman na. Hagid da ako na. Nasakit ti bagbagik. Kan maulawak manan. Kanayo na ka maulaw. Kan naglaka ka mabannog. Ay, kailiw ko nagiti anak ko. Kaya't ko idan ang makita kan maarakop. Ngaman yan. Ib-ib turak ti iliw ko kadakwada. Tapno maipaayak iday tinapinta sa masakbayan. Ha?
Ni Paulo ti mauawag iti messenger ko. Hello, Paulo? Hello? Kathy? Kumusta kan? Kastoy, kalkalpas ti trabaho. Saan ka di makadisturbo? Saan, Paulo? Kathy? Kumusta ti daton kung ayat ken ka? Talaga ka di nga namak ken ka? Paulo, sana ka may bagay kan ka. Baro ka. Idin to tasyak, kat may sa-single ma'am. Amo mo tinapalabas ko saan ka di? Namidwa na kirelasyonak. Ngam pinanawan dagdag iti amma dagiti duwang anak ko. Ay ayatan ka, Kathy. Urean niya pa'y tinaglabasam. Maawat ko day ta. Amumot na nabayagan niya gayatakin ka. Awan pa'y anak mo idi. Inayat kan, Kathy. Paulo, Please. Ayatan nagkumamat. Si kalaang ti babae anak karik na akiti kastoy. kwa, mabainak. Sana ka maikari. Ulitek, Kathy. Ore asino ka pa'y. Ayaten kan tulata. Ngam, maawat mo ka di dagiti duwang anak ko, Paulo? Wen, Kathy. Nakasaganak amang ibilang kadakwada. Kaspudpud nung anak ko. Tano asino dagiti napatagken ka. Napatagdamot din iti biyag ko. Paulo. Ay na, Kathy! Narigat ti awan love life na. Abay, di ka masikuran, nya awan ka ginginantil na. Saan ka maburi? Gigi. Ay na, karbangam ti agayat, ken paayat, friend. Saan ka puta single ma'am ka, kat awanin karbangam nga agayat, ken paayat. Kasapulam da ita. Nagboring kaya ti biyag nga awan love life na. Kasla, awan usar ti puso no kasta. Mabutengak nga minan ang makirelasyon, Gigi. Ay na, nabayagan niya maamom ni Paulo. Nasingpot na dya abaro. Patsik ang maawat na dagiti duhan niya anak mo. Ay na, no siyak ti saludsud man niya. Boto akin ni Paulo. Saan pa babairo dahin dyan? Saan akas ka dagiti daddo maalalaki? Gigi. Sige kit din. Go, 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 Kathy! Panawin matan tapno si kaswam ti love life mo. Sang butem habang ubing ka pa'y. Kaanong to pa'y ang makiasawa ka ngay. Into nagkabaw kan? Sika talaga. Basta no siya, boto akin ni Paulo. Kaya't ko launay aparakan ka. Nasingpat day jay, friend. Tatang, kwarta yuman. Amok nga, pinawitan na kayo ni Kate. Awanan nakimusain. Ni, naigatangan yumanan ngay. Nangigatangan nyo nakimos iti sugal Anya? Naintadyo ko makanyak, di ada ko maingatang ko itinaymas nga si Danyo. Patpatyamat. Si kapay mait, Silvia. Awan pa'y tinungpal mo akarim mait. Nga oray na minsan lakum Idi pinawitan la ka ni Kate iti kwarta. Kunam nga ilibrida kamay. Awan mo't apulaos. Namin adon pinawitan la ka iti kwartam. Ngam di da kami pa'y na ilibre iti uray sagbabain tila nga ice cream. Nakaado kayo manan iti saon. Ipulong kayon tupakan ni Kate. Ibagakti pa nagsugsugalyo. Ay, agtala ka man. Kunamedlat saan kamat asugadura. Ha? Di ka man kundi pulong iti kapsat mo. Tagpapana tayaw aman nugar, Silvia. Awagan mangkide ni Kate lakay. Apay aya. Ibagam nga agsakit ka tapno pawitan na ti kwarta. Ibagam makanser ti sakimaw.
Ken ibagam nga madanin ti apit mo, nga dantaning tibiyag mo. Alya! Apay ngay asyak, sika! Anya? Ibagak nga agsungsung abkaan, tapno agpawit adago si ti kwarta. Ay sana, di mo ibagbaga ti kasta tama nga no kalat nga agawid. Ay wala niya. Wala. Ibagak latan na disgrasya ka. Anya? Natinag ka. Ibagak ngay muli ka itinyaw, kat natinag ka, kat naitugkal ti ulam. Anya? Inton pumodnaw? Saan? Di saan ka nga umululi itinyaw, tapno saan apumudnaw, bakit? Naggapuam, Kati. Napanak nagpawiti ti kwarta. Imawag namin ni tatang. Nadisgrasya ka no ti inak. Apay? Natinag ka no itinyog. Anya? Ala, Kat, kumustan? Anda ka no pala di ospital. Ay, sus! Ay, sapay delikado no babakit kinalakay ti madisgrasya. Tanalaka ma-fracture dagiti tultulang da. Wan nga ro, Gigi. Kat, kumusta mo dagiti anak mo? Nasayahat da ka numot ko na ni tatang. Oh, Kat, kasano? Matuloy ka kading agbakasyon ita? Agawid ka di Pilipinas? Saan sapay lang? Sayang ti pamasahik nga agawid. Ipawit ko langan nga usaran dagiti anak ko. Isuntumot lang ag-extend na iti kontratak. Saan ako nga agbakasyon, Gigi? Kay, mano timpawit ni katay? 10,000 pesos. Sa 10,000 kanyak, 4,000 met kan ka. Nagsaur kan? Agudwata. Ay, siyak ti ama. Iso ama sapol nga ado ti kwartak nga misika. Nan, yag mo nga rodan tanay. Aggagatulan ti imak nga agtaya. Lola, anyat balunan mi ija eskwelaan. Ay kutin na po ya. Adamot itlog si danyaw. Itlog aka na yun ti si daan mi. Makaumamot ti itlog, Lola. Ay, siya. Di ka kundi pili ti si daan. Tedi da kami ti ubeng. Kamutilat kan kanan may. Bautan da kami dagiti dadakkel may nagreklamo kamay. Apay, kayat yu ti mabaot. Sana, Lola? Nukas nga raw, anusan niyaw na niya tagda. Di kay kundi reklamaw. Tawan impaw 8J inayo a kwarta. Dara sa mading, tapno saan tamala daw iji pagkadalan. Oh, Zea. Ha? Apay magmag na kayo mapanag-eskwela. Awan nga min pagplete mi, Tata Paulo. Anya? Ay sus, mapanog kayo Sapay, adayo ti pagnain nyo. Hala, umay kayo. Tay palugan kayo, wen? Ha? Ala, awan pagplete mi. Mabit lang Adoy. Kwartayo iti kabsat mo. Pagplete kan pagmerindayo. Wen? Ha? Ay, agyaman nak, Tata Paulo. Friend, ada nasagap ko adamag. Ha? Anya day ta, Gigi? Saan mat kanugaya man na disgrasya ni nanang mo? Anya? Kanayon ka no, ti panagsugal da. Inal daw. Isugsugal da ti pawpawit mo a kwarta katakwada. Ha? Kat dagiti anak mo, kaslada la pimpiman. Pisang-pisang ti badbado da. Kasla saan da ka no amas asikaso anaimbag. Tanakadungtong rit da. Anya? Isa pa nagkunak, friend. Nasaysaya at siguro nagawid ka pa'y. Tayong kakitaan dagiti anak mo. Nakakaasimat na giti anak ko, Paulo. Agpakpakaasi ak. Pakikit-kitam ko maida no da oras mo. Wen, di ka matanagan. Talaga kas tatararamida. Awan sa bali pangital ka kadakwada. Takas tamat nga ron dagiti dadakkel ko. Kanuray ti kabsat ko. Ala, di ka matanagan. Aramidag tibilin mo, Kathy. Agyamanak, Paulo.
Ay, agyaman na kiti pa ng sukon mo kanyak dito airport, Paulo. Kailiw ka ngamin na makita iti personal, Kati. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka mat, Paulo. Ha? Agpaiso? Aklunan na kon? Wen, ngamin, nabayag matan na nagdaton ka kanyak. Kat agayatak matan kan ka. Oh, agyaman na, Kati. Ikarik, si kantulaan ti babaeng ayatag. Kat karaman ditan dagiti anak mo. Ipatag ko ida, kat ibilang ko kaspudpud no nga anak ko. Nay, ape anagawid ka, Kati. Agbakasyon ka kadilaeng, wino, di ka nagsupli. Agbakasyon nakla ang tatang. Kat, ape akadwam ni Paulo. Kaya't ko ayam amu kada kayo. Naimbag nga orasyon, tata. Ha? Yamam mo. Kat sigod mo tan yamamok ni Paulo. Takalugaran tayo kat nga ron. Yam amok anobyok, tatang. Anya? Nobyo? Ne? Nagkuna ama kinobyo ka? Kati? Ha? Adan dua nga anak mo. Makinobyo ka pa ilaeng? Nakasagana ak amang ibilang kaspudpud no nga anak, kadagiti duwa nga anak ni Kati. Tata. Saan asi ka ti kasarsaritak, Paulo? Iso mabalin ka di? Agulimag ka laeng dita? Ha? Diyak kaya tararamidam, Kati. Imbis nga'y pamaisam ti atensyon mo kadagiti anak mo, makinobyo ka pa ilaeng? Ha! Kinagatal ti kasta! Oh, saan kitin? Uray ko manubak na ang ti pakirilasyonam! Kas kalag bibisin iti lalaki, tapadamot anak ko rapay ti pakirilasyonam! Imbis adag iti la anak mo ti pakanam, may nayon pa iti lalaki! Hawano na! Agriga ti panagbiag mo iti kastangar aramidam, Kati! Nanang, kanayon kami amabisbisin dito'y balay. Awan akanayon makan dito'y. No agdawat kami kada lolo kan lola, ungtanda kami. Oh, anak ko, jak laim pagarup. Nakakaasi kayo gayam iti puder da lolo kan lola yo. Kanayon dang awan dito'y balay. Please, saan ka na pumanaw, nanang? No jak agtrabaho, awan pangalaan tayo iti pagbiag tayo, anak ko. No kasta, agsubli ka manan ijay abroad, nanang? Kapilitan anak ko. Tapno da pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Kantap no makaurnungak iti pagadalyon to iti kolehiyo. Jak kaya tantaag na dito'y. Naguyong da lola kan lolo. Nimot Auntie Silvia. Kanayon da kami akundutan. Ungat-mat lang ungat kada kami. Di kay madanagan. Adda tawa pangitalkak kada kayo itikabsat mo, anak ko. Ha? Sino, nanang? Awanan Umimot ni Kateno da nasawa na. Imbis nga da tayo lang ikan na iti kwarta. Wan nga ron Masurunak iti tayo, Paulo. Gaputa OFW di kamsat mo, inaarap na matan. Sadot kindi nagsapol iti mang pakan kan kwa na. Wan nga ron. Labdan nyo ida. Pag sinaan nyo kay suda, saan nga mabalin nga makiasawa ni Kate? Makiasawa pa'y lang ngamin. Agraraman mat nga makiasawa. Imbes nga da tayo lang tayan ta atensyon na. Awanan Masurunak nga ron. Gumatel mat na niya kamsat mo. Oray kumanubak na ang tipinili na. Saan mo taman nalo lang? Makitak lang na nga Paulo pag sasawa kay ti Kusto. Parek na aktap no aday wan nandiya kapsat ko. Apay no saan kanyag subli di abroad, Kati? Agbiag tayo mat niya already ka nag-abroad. Saan? Jak kayat nga iasakan ka ti amin. Nang runak kat andaduan nga anak ko. Jak kayat asi ka ti maubliga amang pakan ka dagiti anak ko. Agtinulong ta, Paulo. Kati. Kat si ka ti pangital ka kadagiti anak ko, ha?
Total, agdandan natamutin kas agasawa. Kat agpakpakaasi ak. Di mo kumabaybayan dagiti anak ko. Tadyak ida maitalak kadananang kantatang. Ala, no kasta ti desisyon mo. Awan maramidak. Ket di ka madanagan. Jak to baybay ang dagit anak mo. Ay, anak ta ko nagkuma. Agnaidan diti balay. Tapno mabantayak ida anay bag. Apay, di ka pampanunot, kate? Ibatim dagiti anak mo iti poder tinobyom. Kat babae dagiti anak mo. Nasingpot ni Paulo, tatang. Patsaka di nabaybayan dagiti anak ko. Wen, ngem babae da nga rod. Kasanon, nugon dawayan na ida. Ha? Apay, di ka mabuteng ang maisagmak dagiti anak mo? Tatang. Patsen nga ta ni Kati ti amana. Bueno papagayam, di uliwayan na danggan ti part 2. Wano pagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti pagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Nasingpot ni Paulo, tatang. Patsika di na baybayan dagiti anak ko. Wen, ngem babae da nga rod. Kasanon, nugon dawayan na ida. Apay, di ka mabuteng ang maisagmak dagiti anak mo? Saan na maaramid ni Paulo ti kasi ti pampanunutan nyo, tatang? Nalaka, ti agin sisingpat, kati. Ulawin na kalaang da dyan lalaki. Ang muna gamin nga da kwartam, isungay naram na ka. Saan na pudno day tatang? Pudno! Day tangamin ti madikan ka. Tanamati ka adago si Tidaya Paulo. Ha! Tinisting na ka lang ay naram, inaklon mo matadago sa'in. Di kayo mapanijay. Tamang anugon dawayan na kayo daya lalaki, siya. Nasingpot ni Tata Paulo, lolo. Agin sisingpet la dayjay. Patpatsin nyo ba? Kat no adon ti rinamus dayja tao. Bakit kan ubeng? Awan pilpilyan na. Ha? Isuadi kay mapmapan iti adi ni Jay, wen? Dito'y kayo laeng balay. Nagswerte kat dayjay apaulon? Isuntun ati pauitan ti inayaw. No ijay ti pagyanan nyo. Kasano kami matangay? Kat, adan dagiti anak mo iti poder ti nobyom? Awan, Gigi. Sana palubusan ni tatang. Naimbag no si kasunda naimbag dagiti anak mo ichay. Daytang aruti pampanunutak. Inggatangak matkit di ti anak ko iti cellphone na. Tapno da pang kontakak kadakwa di ti kabsat na. Nasayaat nga rod. O, Kat, kumusta kayon kini Paulo? Plano min ti agkasar. Apa aman amalpas ti kontratak di ti abroad. Very good! Ay na, maragsa ka nagparakin ka, Kathy. Amok ngamin anasingpat ni Paulo. May bagay na unay ka. Agyaman at Gigi. Sapay la kumatasan tong agbaliw ni Paulo. Ay na, anya ko matipagbaliwan na. Katsigod mo takas dito ugalin na. Nasingpat talaga. Lolo, adda bayadan mi ijay school. Nilulam ti pagdawatam. Ay, awang kwarta. Kat, diintad ko akwartam ngay. Manumat la jentad mo ngay. Nagbasik. Ikam kay ditapo ko maunta si katipaw-pawitan ni katay. Awanan, naibusan. Impaabak mo manayin. Wen, uray pisaw, awan nagbatay. Apay ngamin ngagsugal ka no kanayon ka mo tamaabak. Hoy, agtala ka man. Napundot ti ulaw. Di pagpungtutan sa mga numakatapisa. Lolo, ala ako man tindulin nyo ang cellphone ko, tawagak ni Nanang. Awanan, napukaw, naregreg ko.
Thank you itintad yu akwartami kanya ading ko, Tata Paulo. Awanan yaman na, siya. No da kasapulan nyo, di kay agbain nga masidag kanyak. Wan? Wen, Tata? Sige, mapan kami nga rodan, tabak kamala daw kami ijay school. Sige, agan-anad kayo, siya. Ay na! Kamaudyanan na! Nalpas matlaan yung ti kontrata ta dito'y abroad, Kathy. Ay na! Excited ako niya agawid di Pilipinas. Wen nga rod, uray siyak, Gigi. Magagaran ako nga gawid. Ay na, kaili kong ti pamilyak. Nang runa dagiti anak ko. Kan siyempre, na special someone. Okay, anya plano yung kini Paulo, friend? Plano mintag kalay sa, Gigi. Wow! Ay no, nagsayang atan! Ay na, siyak to ti maisa nga abay, ha? Saan ka na makiasawa, Kathy? Say-sayangam la ti kwartam iti daya, Paulo. Imbis adag itila anak mo ti bibiyagem. Saan? Tanangala ka pala iti nayon ti pakanem. Sana kasta ni Paulo, Tatang. Hanya saan? Kat awan mo trabaho na. Manalon laeng met. Di yu kumamot tagibasitan ti kinatao ni Paulo, Tatang. Tauray da tayo. Manalon tayo mat. Saan ka di? Wen! Ngamtay kumamot ado ti kwarta na ti pilyam apakiasawaan ah. Tapno matulungan na ka. Matulungan nak ni Paulo nga uray manalon laeng. Ay, jackpot yan na ita. Awan ki di babay na ah. Amo na nga may niya da kwartam. Iso akong di aram kan ka. Ala? Apay nga yakas dati sa udakin ka? Apay nga yaparitan da ka nga agragsak? Managing bubukod mo dagita ka pamilyam? Pati ka kasinsin mo, pakibiyangan da ka? Lapdan da ka iti kayat mong aramidan? Apay akastada? Nasingpot ka nga minunay, friend. Siyempre, no dakit dakin ka, itad mo dagos. Kat amang ano panunutan da, ano makiasawa ka, mapanan kini Paulo ta atensyon mo? Saan mo ida na maikanitaan niya manakit dakin ka? Amok asandak akayat paragan ka, Kathy. Nakasaganak amang ilaban itayat ko ken ka. Ikalay sa ka. Agyaman nak, Paulo. Ngam, uray santan-san nga agkasar. Agdan natalatan ka sa gasawa. Saan, Kathy? Nasaysayat mo't lang nagkasarta pa yung umuna. Sa tantog din na. O sige, umanugot akiti dayta. Ang amo ka sana dumaray dananang kantatang ko. Kastamot tanti kabsat kan kakasinsin ko. Ngamawan problema kanyak. Tinapatag, makapagsimpatan, Paulo. No kasta, talaga nga kasardan, Tatang. Hanya pa ingay. Wen ah, Silvia. Agraraman mo't nga minjay kabsat mo ang makiasawa. At dalangarod anak nan. Ngarud ah? Awan mapmapan ah. Padasin nyo ti mapantaguraan kayo. Pagan ano kumamati mapan ngay? Agkasarda ngay si Suda. Nalpasan ti kasarta, Kathy. Agnaid tayo ni ti balay. Agdidin na tayon kadagit anak mo. Nga anak ko matan. Uwan, Paulo. Kat agyaman unay kan ka. Ngamin, imbilang mo nga anak dagiti anak ko. Kasta ti kinapatag mo kanyak, Kathy. No asino dagiti napatag iti biyag mo. Napatag damatan kanyak. Ay, agyaman hak. Naragsakak, tadimteng kay tibiyag mi nga agiina. No saan niya agabrod ni Kathy? Pangalaan da ngayon iti pagbiag da. Adda ka no matabangan da pagtagilakwan iti baga si Jay Ilay. Kwarta manan ni Kathy iti pagnegosyo da. Kanya pa'y ngay, wana! Pasensya kan. No saan ka pala matulungan naglako ijay ili.
Ta si kaswag pa talon ko. Tani, panagrarayap manen. Agbunubunak pa, Kati. Uwan, Paulo, awan problema. Saan mo ta narigat taglako kat? Tanumalpas ti panagtatalon, matulungan kanton. Kwartaman, Kati. Ha? Pangaramatan nyo iti kwarta, tatang. Ne, apay, masapol adamagem no pagaramatak anak ko. Uwan tamangan no isugal yumanan. Ay na, igatang ko iti bagas. Taawan ka nin men kininanag yaw. Kakasi kamen. Mangala kayo ni iti bagas. Tado mo tila ko kabagas, tatang. Dito yan pwesto ti pangalaan nyo iti bagas yo. Anya? Kwarta nga rod ti kayat ko. Idyan yun ti panagsugsugal yo. Sana nasaya ti kasta. Di kay ikan, ta sigurado ang mapanmanan iti sugal ti kwarta nga itid ko kada kayo. Mangala kayo ni iti bagas yo ditoy. Dahil takit nga men, ta kundi asawa ka pa lang. Ha? Manipod na kay asawa ka. Awanan, imimot kan. Basit la dawatan mikin ka. Regata mo nga itad. Tatang, sayang ti itid ko no mapanyula ipaabak iti sugal. Ha! Imot ka kiti! Nagbalbaliw kan, iti nakiasawa ka iti dadya, Paulo. Ison, ti papapalan ti kwartam. Saan ada kami aga pamilyam? Hello? Manong Greg? Kastoy? Nasayat matlat ta, Manong. Nabayag adi kay mauawag Kumusta kan dita abroad? Ha? Anya dayta, Manong? Kat, adakan ka ano kayat mo nga ituloy ti panagadal mo, Paulo. No siya ka may sa, kayat ko atap na may lapas mo tinarugyam a kursom. Wen, Kati. Pagbalin ng inspirasyon ko, dagiti mangmangag ko itaglawlaw ko. Bareng maawat dakton dagiti kapamilyam. No profesional akton. Anya? Agis eskwela dayjay a Paulo? Wen ka now, kuna ni Marites sa karoba. Ket? Gastusan manan ni Kati, ti palagadal na. Kanya pa ingay, wen na. Ay! Ad-adaman nga rodan nga umimot yan akta. Ta-adaman paggastusan nan. Ay, wag nga rod Imbes sa dagi jay lanak na ti pagadalan na. Saan ta may ramraman mo dya asawa na gasgastusan ng agiskwela? Soron kon! Manong Greg, nakaawid kan? Oh, agyaman ak Manong. Utang ko ti amin kan ka. No saan aga po ititulong mo? Saan ang makalpas iti panagadal ko? Kahit anya nga ay, adan trabaho, Paulo. Agap-aplayak pa lang, tatang. Agawaam tagaplay Tanay, sayang tal daw. Kantap no makabayad kay tiyanak may. Ha? Utang mo ti amin ni tiyanak may. No saan agapukin kwa na, saan ka anakaadal? Into nagsweldo ka, itad mo adago si tiyanak may ti sweldom. Tapno makatulong kamat nga uray kaskasanaw. Kasyam kumamat tiyanak may, Paulo. Sa anak pa'y lamang lukati di pwesto. Madidirignak, Paulo. Sige. Agin na nakapailaan, Kati. Kan, uray isardeng mong taglako. Tadamat ng trabaho. Isupay ti may tulong ko kan ka. Patsak nga gimbagak matlaang. Agtrabaho ak tumanan. Apay akas lang ka na yun na maditirik nam. Bakit? Apay no. Agpa-doktor ka langan. Ay, nagtumara ko ni ti agas. Agimbagak matlaang. Iso asaanan ti doktor. Gagangay laang daytoy, Paulo. Agpakuyog akan kan, Chichi. Hintag check up. Ay, jak ngamin kabalan tagmay-may sa arumwar. Ala! Madlaw anak kapsot ka Huwan nga rod. Sikati kayat ko amang kuyog kanyak. Jak kayat ni Paulo tamangan maduktalan na sakit ko. Jak kayat nga agaburido kan agdaan nagti asawak.
Ala, friend. Kasla jackpot yun timbaga ti doktor. Agkakanat mo't kayang tirikrik na. Gigi, kayat ko pa iti agbyag. Diyak pa'y kayat ti matay. Ay na, anta kaasi ti Diyos, Kati. Ikararag tayo amalasatam na kita sakit mo. Tapno agpaot pa iti panagbiag mo. Juan Gigi, kasano nagiti anak ko namatay ako. Diyak kaya tapanawan nagiti anak ko. Ipakaam mo mita asawam ti kasasaad mo. Tapnoam mo na. Juan Gigi, kung nakadya ko ni bagangam diyak kabalan tagilima di tasawak. Apay akas na tinaduktalan ti doktor. Nabayag ka din nga da sakit mo iti puso. Diyak mo. Nabayagan na marikrik nak daytoy. Kunaklano gagangay la sakit ti barukong. Ngam nakarumat kaya man. Kansan la dayta. Adda kanupay bukol iti barukong ko. Katdakalan. Masapo la maopera. Sige. Agin na naka. Itad mo niti sa bali ti pwesto mi ili. Tapno makay na naka iti husto. Ipaagas ka, Kati. Kumusta nga tandyanak talakay? Diyak mo. Tadyak mat makapag na. Nasakit ti sakak. Naopera ka no ti bukol iti barokong na. Kat agkimo ka nun sa. Diyak mo Ay, maulawak mat kami na bumangon. Nagadumag tinasakit ka niya kon. Oray siyak nga rod. Nasakit intiro abagbagi. Ay na. Nasakit ti barokong ko. Ayan ni Silvia ganak taya. Ay, napanay jay lugar, tigayem na. Di pala nagawid daya. Kasano nga gawin, katilamlamangan na nagitay nakautangan na. Saan siguro nga gawid na jay? Tatang! Nanang! Umayak man! Ay, jay manugang ta, lakay. Sumbrag ka, Paulo! Saan nakalakday ta? Tatang, nanang, inyagan kayo iti kaninyo. Agyaman kami, Paulo. Ay na, kumusta ni Kate? Masakit lata, nanang. Linawas ti panag-chemotherapy na. Kahit dagiti ubing ay. Napanda nag-eskwela, nanang. Ay, Pangalalaan da ngayon iti allowance da. Da masakit mo tantina da. Isyak, tatang. Di kayo madanagan. Tadyak tupulos baybay ang dagiti agiina. Tata Paulo, agyaman nagtasimang patkan ni Nanang. Apay, anyat na pasama kininanang yo. Sana nga gangangas, tata. Ay, ayatan ka. Kati. Iswasige. Palubusan kan. Tapno awanan ti marik na masakit. Kat makainanakan. Katong palag ti karikan ka. Jak tupulos baybayan dagiti anak mo. Taimbilang kumatan ita nga anak ko. Nakapsot kami, kininalang iyo.
Saan mi na maitad ti kasapulan dagiti apo ko mi? Barok. Siyak ti makamu kadagiti agkabsat, tatang. Pagadala kita. Ket jak to idabaybayan. Nakasigsig ka manugag. Uray sana nagtaod ken kadagiti apo ko mi. Imbilang mon kaspudpudno nga anak mo. Ket pagyamanan mi da ita. Paulo. Ket pakawanan da kami kumabarok. Gapo iti panang tagtagibasit mi ken ka iti kanlabas. Ado, tinagbasulan mi ken ka. Sorry. Barok. Tatang, saan nyo na panunutan dayta? Si kalaangan tinamnamaan mi makatulong kadagiti apo ko mi. Tanakapsot kami matan. Kan awan mo ti manamnama mi kan ni Silvia nga anak mi tanakabalod matan. Gapo kadagiti nagadu nga utang na. Isungagyaman kami kan kabarok. Pakawanan na kami kuma. Uwan. Nanang, tatang, napakawan kayon. Isualipatan tayo kumanti na palabas. Kat ulitak ngay baga. Jak to baybay anda kita po kuyo. Itad kunto amin na kasapulan da. Kat pagadala kita, aging ka iti kolehiyo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ha? Asino ta kadwayo asimmangpet, papa? Iso ni nanam nga ana, iha. Nobya. Ha? Ana, honey. Iso ni Cindy nga anak ko. Hello, Cindy. Kumusta ka? Sige. Sumurot kayon, papa. Oh, come on, ana, honey. Murektan. Umay ka. Okay, Randolph, honey. Cindy, mabit lang. Umay ka, taday bagami kininanam nga ana. Di na kanin kaskaso ti anak mo, honey. Pasensya mo lang kuman ti anak ko, honey. Anya kayo umatan, papa? No kaano alimakay kayo? Isumot ti panangasawa yumanan? Iha, panawon mat siguro tapno sangwag ti bagig. Napagadal kan, anda pa yung trabaho. Naitad ko ti pagrebangakas na ganak mo. Ngam sana kaya't asawan da itabaybayan kan. Adaklat tayo ti likudam, amang suporta iti anyaman na planom para iti masakbayan. Amo, kamawatan na talakaya kon. Lakay kayon, papa. Saan na masapul ang mga asawa kayo? Awan binakatan kanlin na kayan iti panangasawa iha. Pagayatan mi adwa kan ni Ana daytoy. Panunutam langan, anak ko. Numakiasawa kanto, ipanaw na katipakiasawaam. Asinong tungay ti kabadang ko no sisyak matan dito'y balay. Saan niya pagdanagan dayta, papa? Tadi kay ti panawan. Ibagak to'y tagbalin nga asawak tadi ti balay ti pagnaadan mi. Papanawan yun ti babae nga isang patyo. Diyak kaya ti kadana dito'y. Saan? Ladingita iha. Ang ayatak ni Ana. Kaya't ko nga'y kasar. Saan? Diyak kayat, papa. Orean niya't mapaspasamak. Diyak kayat nga ikasaryo dayjay. Naisaganak kami na nakasapulam ang mapanagtrabaho, Cindy. Mangan kanton, wan. Tainak mat agrobwatan, tasumrakak manan iti trabaho. Pumanaw kan diti balay. Saan may akasapulan ti serbisyo? Pangasim, ha? Di mo kumamat riribukan tinapintas alinangan mi iti amak. Amangan nun niya ti maramid ko kada kayo. Nang runan no patuluyan nyo ti plano yo apa nagkasar. Insang put yo ti bagiyo di ti balay. Pasensya kan, Cindy. Saan matla asyak ti akin pagayatan iti daytoy.
Nagsaritaan mi adwa ken ni Papa. Huston! Agkalingtagan kayo pay lang. Amok tumot lada kayo tinangkamat kan ni Papa. Basta di yu patuluyan ti panagkasaryo. Period! Dahil ti solusyon ti parikot mo, Cindy. Nagtagay ka? Sa anak namin inumi ti arak. Anya? Padasa mi ta. Makalipat kay ti parikot mo. No uminom kay ti harak. Anya? Wen, patyan na ka ni. Anan, rama namon daytoy. Malipatam ti parikot mo, ije amam. Ala, inom mo mon. Sige man nga ron. Barang may liwliwag ko ti parikot ko. Wen, kunak lang rin din. Ala, rama namon. Aking balay tinang ipanam kanya, Gleo. Hotel daytoy. Maturog tan ditoy. Tarabiyo na yun. Asapahan tan tulangan ta kami din ton bigat. Habi nga ron, ngararakupan nakmatan. Agayon na yatamatan sana eh. Inaklon na kita yan. Nalipatam ka din. I love you to. Kunam itay kanyak. Anya? I love you, Cindy. Ikasal ka. Tagdarag ti mapasama ka na tayo tarabi. Iha, apa di ka pala pumangon. Aldawan, di ka kadag trabaho ita. Jak sumrek Papa, aglaladutak, kan maditirusok ko. Anya, apay ngay. Maulawak. Panawandak pay laang. Maulawak ngagmulagat. Sige. Agam na sayat siguro no yung kagpa-check up. Saanan? Banog ko la siguro daytoy. Hello, Gleo. Apay nga mawag ka, Cindy? Itayak pa nga mawawagan ka. Nga maapi nga italasong batam ti cellphone mo. Ay, pasensya ka. Makumikumak namin. Apay nga mawag ka. Nasurok ka makabulan na di ka nagparpalit na. Wanatan ni masikog akon. Anya? Umay kan dito balay. Tamakisarita kan ni Papa. Ikasar na kon. Uri awan nagkinawatan ta. Masapul nga ikasarnak. Ta nagbunga tipan na kailawaan ta. Kwa? Kasano ti pan nakasigurado? Asyak ti amaday ta sikog mo. Kalpasan ti amin kas sa tibagam kanyak? Naminsan tagod lang na ilawan ah. Kan kalpasan na tingal daw. Santa na nakit kita. Ultimo text kan awag ket awan komunikasyon ta. Si kala ang tinakagaraw kanyak, Gleo. Sige, bye. Hello? Ti awanan bain a lalaki? Kasano nga ruditan. Aganak ka na balasang anak ko. Anya pa'y nga eh. Wanan apa pa. Sa dino ay ati balay tayo siya aglayo. Tasyak man ti makisarita kan ko na. Ay, baybayan yun. Total, saan kumot nga ayatan? Anya, Nabartel kak ngamin idi. Iso anay rukmak ti bagikan ko na. Saan ko nakamatan day dya tao? No pagtalikudan na ti putot na kanyak, awan bibiyang ko. Jak pagtatakkunan. Napiksa akon, Papa. Kabalak man ang tagtrabaho. asino nga iti mga awir iti anak mo? Katya asawa yo Awawiran na ta anak ko, tapno da serbi na makipagnanaad kada tayo. Anya, angam iha, adda trabaho ni nanam nga ana. Kasanon ti panagdait na iti pwesto na. Mabalin na matagdait dito balay. May mayat pa dito Tasaanan nga agabang iti sentro. Sige, takasaritak tungarod. Nuan niya ti kunana anak ko. Wan, awan problema iti daita, Randolph. Alaag ton ti makinak ije pwesto. Ta dito yun balay ti pagdaita. Agawat aktulat ta kadagiti padait da kanya. Kaya na, mababay na kan kanana. Pasensya ka niti anak ko, ha? Nakasupsuplada kan ka. Agam kasapulan na kamatlagayam. Isungarod nga inasawa yo. Tapno da katulungan nyo dito balay, Papa. Sindi, saan kumamat na kasta ti panagsasaom. Respetwam kumamat ni nanam nga ana. Didak man pilitin namang respeto iti kagurgura ka tao.
Nuawan respeto me ti asawak. Siyak nga rod ti respetuam. Sige, sige! Masisakit yun ay babae ngam siya! Mangipanagna ka talagang awanan patag ko kada kayo! Tadanday babae kasukat ko! Sindi! Agsubli ka! Huston. Bye-bye amon, Randolph. Ay, Nasaya at tadakan, Cindy anak. Kalkalpas ko ang nagluto iti suman. Agmeriendakan, ta nakaturog pa ni baby. Ala, sumrakan. Nabanuga kiti trabaho ka. Ala, agtugaw kan. Taala akon dito isalas tilinutok asuman. Mangan kapay, pagin inanam. Sige, darasam nga rod. Nakasingsingput mutlat ta kanyak. Nga uray basbastusak. Parikatak man iti husto. Tapno mauma. Kat isuntag disnudo a pumanaw. O, adto yan, Cindy. Mangan kan, anak. Nan. Anyamat da ito yan, nagtamnay. Ngam ka naklata ta mabisinak. Sana na imas ti lutom. Ayun, gayam. Ipadas yun to kin ni baby na ito, yo. Nang daitak iti terno abistida, yo. Ha? Dinait mo da ita? Wen, amok ngamin ang mahilig kang agbistida iti kasto nga style. Agpada ti style na. Ken agpada pa iti kolor ti bestida yo iti anak mo. Tay paborito ka kolor ti dinait na abistida mi. Medyo dakkel pa'y kini baby dayta. Yung pagdakdakkelan na, ingagarak nga indakkel. Tapno mabayag na ang mausar. Oh, magusto am kadimot laeng, anak. Saan? Pag anok ko madayta. Ngam awatak lata, tay basura. Ha? Oh, hindi ka umasasidagkan ni papa ah. Kasangay ko ita. Jak kaya tamamuan dagiti nagsangput a kakabagyan mi anang asawa manen ti amak. Ha? Sige, dukas tati kayat mo, anak. Mas dawak mo't ngamin kun ka. Tadi ka pulos mangrik na. No siyak ti ka, pumanawak langan. Ta sana ka welcome iti dahi ti abalay. Inaramid kun ti amit nakabalak. Maawat naklaeng kas may kadua nga inam. Ngamawan lat tagayam. Urian niya pa'y ti mapaspasamak. Di kan tumaawat a pulos. Ha? Ni papa! Natumba ni papa! Pingatan! Oh, di ka umasidag. Da kaming ti mga sikaso kan kwa na. bayan na pasawa ka niya di kastoy. Diya kaya diyang malina Maldonado. Papa, naatake kayo. Kat paralisadon ti kagudwa bagiyo. Ayan na Ana. Aday jay balay. Agpaimbag kayon tapno makaawid tayon. Aywan, agawid akbita. Inakitaan dyan ako. Ha? Nakaturog ni baby iti indayon na. Kat nakaturog mo't ni Nana Ana ang nakatugaw. Adda ka matgaya mo, Cindy. Kumusta ni papam? Kasjay marigatan lata. Ay, nagrigat gayam tagyan ni ospital. Makapuyat. Siya kumangamin tirumbang amang bantay ken ni papam iji ospital. Sublatan ka tapno makainana ka balasan ko. Ala aginanakan tanakaturog pa iti anak mo. Gundawayam ti maturog. Tagrubuatak mat amapan iji ospital, Cindy. Anyan ti kasta nagpambanaga, Ranto. Aking bagak to, Ana. Dilak mampanawan. Saan? Apay kumapanawan ka. Adaak lang dito'y ang mga sikasukan ka, Ranto. Ay, ayatan ka. Di ka mabalinabaybayan. Wala. Nakasigsig ka. Sapay ko ba?
Alejandro, o mga aso, kanya. Santo Apolos, Randolph. Ikarig. Ha? Ni Gleo tumawag. Apay nga ta. Hello, Gleo? Nakalagip ka mat ngay mawag. Kumusta ka, Cindy? I miss you. Ha? Anyat naknakan mo. Kaili ba nga ron? Mabalin ka din nga kita, ta? Ako, busy ak. Naatake nga ni Papa. Kat iso ti pa ka kumikumak. Naatake di, ama? Baldado? Wen, sana makapag na. Kan sana maawatan ti sa una. Anya? Umayak nga rin dito balayo. Ha? Please, Cindy. Pakawanan na ko man. Nakasagana ka mang sunit iti nagkurangakan ka. Ken iti anak ta. Ha? Nung kasta? Maklon mo ti anak ko? Wen, iso sorry, Wen. Ika na kumapa iti may sa chance. Umayak dito balayo. Sige. Makaamu ka. Ana, tangay adamot ni Gleo akadwak ti balay. Tag na udan dito eh. Kan agdan na kamin kasagasawa. Mabalin mo ti pumanaw. Tada kamin ti mga sikaso kan ni Papa. Ado tayo una yan dito balay. Anya, ngam, Cindy, kasapulan ni Papa. Abay, awan pa nagtalag mo kanyak. Kita amat basit ti pa nagsasaw manana. Tama kapasakit kamot itirik na. Ha, Kas lakit din ibagbagang may responsable ak nga anak. ni, sana kasta ti kayat Kasta! Kasta ti kayat masawan. Di mo lang may diretso kanyak. Sige, amok akaguran na. Amok adin ak tumaawat ang may kadwa nga inam. Iso sige, itad ko ti pagragsakam. Pumanawak. Ngam pang-asim ko mga rod, tadi mo baybayan ti amam. Day talaang ti pakpakaasit kan ka, Cindy. Cindy, kumusta ti negosyo yo iti amam? Siya ako na ti mga sasikaso. Iso ang nag-resign ako ni ti trabaho. Kasta ya. Andiyak pa'y nga rod na ibang ko ti kwarta ang naggapoy ti negosyo mi. Kurang ngamin ti oras ko itayan. Ha? Kasta ka ni? Kuyugon ka mapan mga ibang ko, ah. Ay saanan. Siyak tulat tanin dun bigat. Asikasum lang ang ta anak ta, kan ni Papa. Ay na. Ni. Awan ni Gleo dito idami ah. Ha? Apay anak kalukat ti kabinet ko. Katsak mo't linuklukat ang dayta. Ti kwarta, kita kadagos. Ha? Awan di tibag ko. Nalukatan tibag ko. Ala, sapay dakalagat at dayjay. Gleo, ayan mo. Ay, isulakit di tinangalay ti kwarta. Ti awanan ba inalalakin? Bro, Bakor ka. Iha. aginawak Papa. Alia. Agkasar kayo regleo. Nag-text itay. Pimanawan. Kat saanan nga sublipay taga-broad ka no. Alia. Awanan ba yung dayja lalaki? Idarom ko. Tinakaw na ti kwarta tayo, Papa. Alia. Huston, anak ko. Tama nga numaring ti kapsat mo. Agpambarto manan. Huston wan. Ay, una yun ti kastoy. Basit pa'y lati inaunang anak ko. Ngam, naganakak manan. Ti awanan ba'y na lalaki. Apay met nga na nagtalag kakadago si tiday dya tao. Sana bale, tanakabalo din ti awanan ba'in. Kas dya ti rumbangkan ko ana. Manangalilaw lang arudan, agtatakaw pa'y. Hindi, anak.
Tulungan na warag si Arak. Uwan papa, mabit lang. Ay, anyamat dun. Agigiddan, dagiti asa si kaswak. Diyak mo ti una kada papakan dagiti anak ko. Hello, Cindy. Nakaawag ka, Mat. Kumusta kayon? Kumusta ni Papam? Kastoy, nana, mabambanugak dito yan. Awan kadwa ka mga sikaso kadagiti anak ko. Kastamatan ka ni papa. Anya, jay asawam ngay. Awanan, nana. Pinaybalod kun, tatinakawan na. Anya, Nana, pangasiyo. Kasapulak ti tulong yo. Iso nga umay kayo kumadito'y balay. ha? O sige, umayak adagos balasan ko. Pagkawanan da kumanana. Nagtangsitak kada kayo iti kalabas. Ang amita saanan. Ta nagbabawya akong dagiti. Ah, Jak gayam kabalan nga si kasuwanda papakan dagiti duang anak ko nawan kaduak. ah, Mangala ako may ti private nurse ni papangam. Kurang ti budget. Maluglogi nga minan dagiti negosyo ni papa tadyak matunay maasikason. Mala, siya kundi makaamo ka dagiti anak mo. Kastamatan kin ni Papam. Basta si kaswam ti negosyo yo. Di mo ko mabaybayan. Uwan na. Kasapulak gayam ti tulong yo. Nangro na itataduan ti anak ko. Nagrikat. Talaga anarikat balasang ko. Ngambalampasam tubat laeng dagita. Sapay la kumaa. Ngam, ulitagdag ki daw iti pamakawan. Pagkawanan da kumanana. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ha? Phoebe? Ada kan? Winfred, ayup kayo. Pudno gayam tinaydanon kanyak. Phoebe? Lolit. Agpilis kan. Tapumanaw kan. Di ka pa'y pumanaw. Aga-agaw a babae. Aray ko! Ang buhok ko! Aray ko naman! Phoebe! Huson! Nagturad kayo matan. Agaramid kayo iti milagro. Ngam diyo ilaktiri daw ti silid. Hay! Agsubli ka! Baybay amon. Pakawanan na kuma. Nailaw anak. Ngamjak ay ayatan da dya babae. Iso timang sulsulisog kanya. Naglawa ti bakrang apagalaan iti rason, Fred. Kasta ti kunam itan, tanatiliwan kayo iti babae. Pakawanan na kuma, Phoebe. Ay ayatan ka. Joy, anak ko. Apay adi mo imbagbaгаtar aramidang ti amam ditoy. Kanayon gayam diti balay day tiya babae. Ngam apay adi mo impulong kanyak. Kuha nga min, mami. Mabutang akin ni daddy. Agrigrigatak amang manggad ija abroad. Ngam kastoy lagayam ti isubad ti amam kanyak, anak ko. Mami, please. Saan kayo kumangagapag ni daddy? Kasano-saan kami nga agapakat kasjay mati naramid ti amayo, anak ko. Mami, pakawanan niyo kuman ni daddy. Nagsuri matan ka na kayo. Nasakit ti naramid ti amam, anak ko. Diyak tupulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manang mo. Ha? Apay, mami. Pumanaw tayo. Panawan tayon ti amayo. Anya? Inyimpake kung dagiti kawasyo, anak ko. Ipanaw kayon ken ni Joy iti puder ti amayo. Mami, papanan tayo. Adan na sa pula kapagabangan tayo, anak ko. Panawan tayon ti amayo. Anya? Phoebe, saan ka din ngagbalo iti pangadang mo?
Agpagpakasi Di na kumamot panawan. Ited kun ti wayawayam, Fred. Nawayakan amang isang put iti babaim di ti balay. Awanan ka iti bain. Agparinto mga kinisangwanan. Pakawanan nak. Saan na maulit din naramid ko. Ala, umay kayo anak ko. Pumanaw tayo dito eh. Mami, di na kuyudan. Mami! Mami, saan tayo pumana? Saan man nanatangkan ti ulo yo? Umay kayo kit din. Darasan yo. Feby! Di mo ipanaw na kita nagta. Feby! Lukas na. Pimanawan na kita ginam, Fred. Uwan tatays ko. Sana ka makatrabaho na imbag dito opisina. Ay, sos. Kita ma. Tama nga numapiktaran ti trabaho baraw. Ay, no si kantumod gamayin. Apa di ka nagadanad. Uwan nga rod, tata. Nailaw anak. Kahit agkit-kita kayo pa itinadya babaay. Saanin, tata? Adawag mo. Dagulit na talaga na ito ang babae. Iso nga minti mangidaldal iti bagina. Diyak lang araw din panpansinan. Iyop ko malangan. Nukas tamad la di nakasardagan. Agsukat ka ni SIM card mo. Uwan, tata. Come on, honey. Sumrakan. Thank you, honey. Dito iti pagababangan mi kadagiti duang anak ko. Nalawa mo't gayam, honey. Manipod ita. Kamang kamutan ti pamilyami. Iso di kag babain, ha? Bumalay kamutan ditoy. Febe, anya jain danon dagiti apo ko kanyak. Pudno kaday nga adda lalakim, anak ko. Nanang, saan ko alalaki tinsangpet ko? Tanagsina kami ni ti asawak. Ha, naramid ti asawak ti sana may parbang. Di aramidak met. Anak ko, sana nasaya at ti kasta pa nagrasrason. Ammo madakas nga mapay nga aramidam. Nanang, wagas ko daytoy. Tapno mariknamot ti asawak timparik na kanyak. Aniya, napukaw na namin pinsan ti panagayat ko iti amadag iti anak ko. Ni Hildo itan ti ayatek, nanang. Daddy! Daddy! Anak ko. Agyaman at nag-awid kayon. Dimin kaya tagsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Win, Daddy? Ngamin? Adan sa bali nga asawa na? Anya. Sumrag kayo, anak ko. Sige. Nasaysayat no agnaid kayo mitlaang dito balay. Kailiw kayo una yan. Baybayan yun ni Mami, Nukas jay ti kayat ng aramidan. Apa yan naliday ka, honey? Kuha. Ay, kailiw kong dagiti anak ko. Pinanawan dakon. Asino tinapatpatag? Dagiti anak mo? Wenno siya? Kuha. Saan ka kaniya naragsak? Iti din na? Saan man naragsakak. Apay kitin asaan. Naragsakak. Ay ayaten ka. Nukas ta nga ron. Saan ka aglidliday? Kunak man no siyak timang parparagsakin ka. Wen, honey. Naragsakak no si katikadwak. May kawa akla siguro. Iso akas tuyak. Iso maawatan na kuma. Nabartak ka man na si Mang Put, Hildo. Anya ko matibibiyang timiter. Kwarta man kidi. Naibusan ti urnong ko. Inibus mon. Ultimo tay pagpuunak ko may tinegosyo. Naibusan. Isungawan may tidkukan ka. Anya. Ingka tumawad di asawa ma. At dalatakan bangam ken kwa na. Ting kasar na ka. Anya? Ay, manjak mo ta. Mapanggawin na saan? Ha? Ingka tumawad iti kwarta na.
Di ka sumangsang dito'y dagusta no awan mayawid mo kwarta. Nawatam? Ano kayat mo? Tas sinaan kan? Panawan kan? Ay, sana. Anya ka kadi. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Saan kumamatakas na ti bagbagam? Pangaasim. No kastang ron. Ipay mo amin nakasapulak. Inkagdis kita rin ti kwarta. Tapno saan ka panawan? Feby. Nay, apay nga isaldam ta cellphone mo kanyak, Febe. Kasapulak ti kwarta nanang. Alamutin uray sa nga ribo laang. Hay na, jakmat ammo nga usaran day ta cellphone. An-anwag kumangay. Idulin nyo latan ano diyo amo nga usaran. Basta isaldak iti sa nga ribo. Ay, anak ko. Amok namin asanda ka pautangan. Taadon ti utang ko kada kayo. Iso nga isaldak lang ti cellphone ko, nanang. Ay, lading itak. Imbes nga itad ko kan ka. Itad ko laangan kada kita pukok ti kwarta. Tanay, awampay may itad mo kada kwadan. Di ka lamasyan kada kita anak mo. Panawam nga minan ti lalaki akadandanam. Taday dya ti mangtad iti malas kan ka. Sige nga Rod, tayo nakagdis kita riti sa bali. Ay, amok na sa irtirik na tanak ko. Ngamsapay ko mataba ka amirisan. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ko tinakulaapan apanuno ti anak ko. Lading itak Hildo, ngamawan na diskitarak. Ngambay tailakok ton ti cellphone ko. Yang mo tayo sakti mangilago. Kita ta mga nubaratan da. Nangina day ta cellphone. Wan, danag mo na ya. Kunwan gayam. At sa nga ilik na madamdama. Baknang day gayam ko. Sino? Basta yung mamuktokin ka. Agisangpot ka no iti arak. Agsasango tayo total lo, ha? Pati siyak? Aginom? Di mo't day tatisan mo akayat nga aramidak? Kayat ko nita, Feby. Makisyat kan tumiten. Wen? Sige. Para kan ka, honey. Apay akas ti lang ka nagriing. Awan kawis ko. Hildo? Hildo? Saan ani Hildo ti kaabay ko nakaturog? Tigayim na lalaki da ito ya. Narnakan ti loko. Ornusak ti bagik. Tarumwara kun dito silid. Hello Hildo. Sa dino tayan mo? Nagturo kami di rabi eh. Di ako nagawid dita. Agsinatan, Feby. Anya? Pangasim, di na kumamatrabakan iti kasta. Apay adjagayim mo ti kaabay ko naturog iti rabi. Nalaos ti baratag mo iti rabi. Di mon malagim ti napasamak. Binayadan nak ti gayam ko. Galanting agbayad. Anya? Ayop ko. Inlakom ti dayaw ko iti gayim mo. Wen, amok nga kungot ka. Isa goodbye. Agsinatan. Tatan sa bali ang mahal ko. Bye! Diyos ko. Apay na dekorasyonan dito yung nagtibalay. Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ne, uwan gayam. Nalipatak pa yan. Anniversary ming agpaiso itinayo. Happy anniversary, Daddy! Agyaman anak ko. Naragragsak kumapay, no kadwa tayo ni Mami anya, Daddy. Kumaa. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbang nga orasyo, anak ko. Fred, mabalin ka diti umay. Ha? Feby. Oh, Feby.
Agyaman ak tanagawid kan. Fred, pakawanan na ko ma. Amo ka sa anak ko na may karikan ka. Ngamumayak latag kin daw iti pamakawan. Kastamutan ka na kayo. Joy, Kurt, anak ko. Pagbababawiyak tinaramit ko. Napakawan kan, Feby. Mga barwanan tayon. Wan, mami. Lipatan tayong tinapalabas. At amuyo, nakaragragsakak. Tamabukal man ang ti pamilya tayo. Agyaman anak ko. Fred, lakay. Magawanan ako, ma. Kan happy anniversary. Happy anniversary, Matt. Feby. Ay, ayaten ka.